Belai belai kheno dipor jorani hambai joto Facebook live o tongnai rokno. Tini ang bwkha tongmaya wngwi tai waisa tini share khaina muchungkha. Kok hwnkha khe chini bubagra Assam hasteo chief guest wng thangmani bepare tai kwbangma thwngkwrwng bodolrok kaisa bai kaisa reply rilaimani tai chini manijaknai borom gwnang Narendra Debbarma bini kok Tripura o kaisa interview nukmarok tai Tripura hasteo je political crisis wng tongmani twi no kisa tini tei waisa share ma khainai. Kok hwnkhe abono, o kokno kok somadan wngya sakno ang sai tongna hinwi uansugo. Tabuk bo chwng political ni baire chini borok uansukya, koyekta comment o nugo ang uansugo. Chini Tripura haste bo na wansa wngthu na Tiprasa wngthu, thwio emon hapkha politics ni je hamya virus, abo chini dopha bo nukjak tongo. Political ni baire kisa uansuklai di hinwi se ang waisa phuru comment o kok sao live o. Karon wngkha onek borokno salaio 2026 o delimitation wngnai, wngnai. Aboni bai khe uansuklaiya. Bukhuk bai simi salaio, bwkha bai uansuklaiya, gobir khe uansuklaiya. Aboni bagwi haste gwnangwi, Tripura haste gwnangwi chini Tiprasa political crisis wng tongmani twi no ang thanai kobo saka, tabuk bo sanai. Kunu politicals ni against ang sana thangya, tamo hwnmale abo thwi hap thangbaikha, sai lab kwrwi. Ang tabuk bo sao, political ni baire uansuklaiwi chwng ma uansuklanai. Chini borok Congress khaikha, CPM khaikha, TUJS khaikha, INPT khaikha, IPFT khaikha, Tipra Motha tabuk khai tongo, BJP khaikha, Congress khaikha, chwng yok sama maya. Bono phaikhe bono dusi laio, develop wngya. Bono phaikhe bono dusi laio, develop ni kok. Nwng jesa dol phano phadi, chini Tiprasa tai yok sama maya, develop wngya. Tamoni bagwi main jinis gonotontro o politics ni power nango. A politics ni power mana thang tini o majority nango. Chwng majority kwrwi. Jaga jaga nugo block deputation rwo. Bo phaikhe bo deputation rwjaknai. Bo tehe onyo party deputation rwjak khe bo bo rwjaknai. Congress amolo hwnkhe CPM rwnai, CPM amolo hwnkhe onyo party rwnai. Abo hai. Bono bo hamya. Bo sorkar pai kun khaya, hai khaya, hai khaya, maya. Nwng phano phaidi, nwng maya, nwng phano phaidi, nwng maya, tai manya. Tamoni bagwi politics ni power chini dophani thani kwrwi. Tamoni kwrwi chwng minority wngjak. Chini main kok wngkha ostitto no rokha. Chini dophani majority no rokha. Aboni bagwi thanai live o kokno saka, thanai Bamfront amal 25 bosoro Shanti Sompriti bai unnoyon. A Shanti Sompriti bai unnoyon bai chini dopha minority wng tongmani banthejakya. Abono tabuk 2009 o borokno jagon khairikha IPFT song. Sicharwi rwkha. Bastob no kok ma sanai abo. Pugla tei salka o poisingla habo. Amtwi satini bo onek borok comment hamya khaino mano. Tophano ang nakarnai. nakar rwnai, tamoni hwnmale saimaya wngwino salaio, bujiya wngwino salaio, salai khe se ma bujilaio. Political ni baire ang kokno ang saka je o swkango chini main tabuk present o tamo uansuk lainai aboni bagwi. Jemon NRC, CAA tei bai patal fight khaio, kaham kok nini bui tini khaio. Kintu ang kisa aboni bagwi request khaikha aphuru bo vote boycott khaikha kai gonotontro desho 140 koti o nini kok kunu nangya wngwi nai. Last kok gonotontro sanai wngkha kai MDC, MLA, MP. Nwng MDC swng maya nwng council o bai kok nangri manai. Nwng MLA swngya hwnkhe nwng assembly o bai kok nang manai. MP swngya hwnkhe nwng bai parliament o kok nangri manai. Borok se o desh no chalogo, borok se ain sramo. Hwnkhe abo borokno se sujug rwma kwlainai. Thik no? Baini kok bo thik no? Our land, our right wngna nangnai. Kintu a poribesh kwrwi kha, nwngbo saimano, chwngbo saimano. Emon khe kwrwi kha, jora tongsani. 1960, 55, 70, a jorano sina nangmani chini dopharok. Bul rajniti khaiwi nini sornathi agomon chairok hwnwi rok slogan khaikha chini borokno. Kaham khaithing thangtini hamya bo wngo hwnma hai. Aboni bagwino bul rajniti ta khailai sidi. Our land, our right wngna hwnkha kai jephuru nini politics power tongo, aphuru chwng nai. Karon nwng gonotontro desho, gonotontro birodhi thangkha kai, abo kunu kajo nangya wngo, a kok se onurot, omo se onurot khaio. Aboni bagwi bai patal no nakar di. Tamoni hinmale o desh wngkha gonotontro. Nwng gonotontro dik diyano nwng lorai ma khainai. Nwng sao case. Lokho lokho Supreme Court o case. Kaisa kaisa 10,323 ni kaisa udaharon. Abo pass da wngno fail wngno kunu sure kwrwi future ni kok. Abo mwtai simi saiman future ni kok. Chwng sadharon manob o kokno siya. Future ni kokno. Film o wng manano kiri sai future ni kok advance saimano Hrithik Roshan. Bastobo ya. Case khaimano. Jekunu bepar ni case khaimano. Odhikar gonotontro desh. Kintu fail wngno pass da wngno aboni kunu guarantee kebo rwja man maya. Bwswk je abo kolong thana bo rom maya. Hwnkhe kaisa case phaite, phaite, phaite aro se 10 bosor nang thangkha. 10,323 jon last o fail wng thangkha. Twibo paitwi khe ma tang twi wng thangkha. Hwnkhe 2026 o se delimitation jotono warning rwi tonglaio hwnkhe. O jora kolok bahai khe chwng uansuk lainai. O jora phai chwng bahai khe yok samano manai chwng ma chinta ma khlainai. Karon tamo nukjakha, onek borok salaio 20 ta seat reserve seat. Abo bade bo chwng mano bwchaui bul kok salaio. O 20 ta seat se chwng already atta moto minority wngjak. Churilam hai, Julaibari hai, Krishnapur hai, Ambassa hai, amtwi kwbangma chini ST reserve seat. Already chwng kom wngjak. Nwng aro bwchawano nono silai rwani nini guli se kwrwi. Nwng manwi tamo lab? Aro bwchaui tamo lab? Majority must be granted. Kogo se tongo. Kogo ya aino se tongo Bharat ni aino. ST seat mane aro Tiprasa kwbang voter omo ST seat hwnjago. Tabo khai chini ST ni kaisa reserve tongma bai kom phano tigwi tongo tabuk Churilam. Abo ek jora bai thanai. Krishnapur bai thanai. Julaibari bai thanai. Chwng jora chwngno sichaya hwnkhe. Nwng boro bwchanai. Nini 15 ta, 12 ta, wngte wngte soita wngano nwng bwchanani nini kok sanani odhikar tongo lak phuru. Tabuk je tongma, tabuk tongkho sa tidi, di khe pran thwk thwk hai khe. Aboni bagwino bai patlang request khaio. Uansuk di gobir khaiwi. Niji nijino ohongkar wngwi ano bono cha nangnai, ang rajniti paida kai nangnai, ang abono wngku nangnai hwnwi salai chalai liya. Oboni bagwi ang nakar de bai Patal, ang keboni biruddhe sana thangya, uansuk lai di. Nwng onek sio, onek educated nwng person. Ang uansugo nwng onek sio, hai phano kajo phnang di. Abo boycott khai chukya. Gonotontro moideno lorai khai di. Soi soi demand no nahar di. Nwng je jaga tongo, aro no tong di. Nwng CPM khai nangnai, nwng BJP khai nangnai, nwng IPFT khai nangnai, Motha khai nangnai kok ya. Ang kok sana thangya. Nini hamjakmung gonotontro deso nwng khai di, jesa phano. Kintu asol demand no fight khai di. Tei kaisa, Bubagra. Bubagra je concept no twiwi chini dophano thansa ni kok sawi je tabuk him tongmani kaham kok, belai no kaham kok. Tini bo sanai belai belai kaham kok. Kintu ang o kok sana muchungo, poriskar juktigoto kok. Jodi ani kok chaya suya tongkhai, jara Motha khai tongnai, ano nakar di. Ang kunu politics ni against se, kunu dophani biruddhe saya, sana bo kok ya. Ang just chini dopha ostitw rokha wng situ, jora kwrwi kha. Karon jora kebo naisingya. Highest 30 bochor kwmai thang chwngnai chwng. Kwmai thango amtwi khe ya. Minority wng sung thangnai chwng. Politics odhikar mayang thang chwngnai. Kaisa juktigoto udahoron rwna muchungo ang tini. Nok char dige khunti charta kaya sini nuka tangwi maya, abo gothokya. Nwng nok tangmani pore nwng nuka da tang, nonga de tang, rel heke da nok ukulugo kolok khai, aphuru nini ichha. Swkang nok tangna nango, nok. Nini nok tangjaya kho, charta pillar je nokni main khuti, abo se rwjakya kho wngkha kai. Nuka swkang sawi lab kwrwi. Swkang nokno se ma suo, nok tangna thangkha kai. Abo se jukti kok. Tei kaisa dojjo, bisas, sotota. A jinis political bai, political ni virus bai khopjak khe le kintu o 2026 wng laimani bukhugo simi wng lainai, bastob kun khaimaya wng lainai, jar jemin wng lainai, jar jemin wng lainai. Aboni bagwi ang request khaio Bubagrano, nwng ki ADC area twi da greater na sara Tripura twi da greater, ang o proshno khaina thangya, birodhi da khaina thangya, kebono thangya, kaham no, abo bo Tipraland no. Tabkhai o sakang saka greater no theba kakai din kolok nangwi mano. Apni bo sai tongo 2026 delimitation. Toni bagwi kolok din nang mano hwnkha kai udaharon oro nukjago. 1967 sono TUJS andolon khaiwi khaimang, khaimang, khaimang ADC area swnamna hwnwi Assamo nugwi kaisa ain swnamjak, abo Sixth Schedule hwnwi. 1978 sono charjon TUJS ni MLA tikikha, Bamfront phaikha. Haiphano Indira Gandhi khairokjagwi 84 23 ma rwkha. Kaham koktwmani bagwi abo thansani mari. Bubagra sao 23 jora thansani. Thansa wngkhe jesa phano khaimano ang mani o, kintu osombhob no ma maya. Somoini simani moidhe o jikunu samung khaina thang tini o chini Tripura ni Tiprasa ni dophani wngkha somoi sima rwjak hai. Karon a jora o hwnkha kai kwmai thang chwngnai. 100 bosor, 200 bosor tongma chwng kwmaya kho hwnkha ba somoi sara. Somoi delimitation se swmai tongkha. Chwng kwma song nai tongkha already no. Bastob kok abo. Suri lam nai nai di chwng bwswk tongsi. Practical 60 ta Bidhan Sabha ni no tikhlaiwi naina nango. Bo vote kendro o chwng bwswk tongsi. Clear picture nuk phaiya na. Chwng kok kotor kotor salaiwi janja rajniti paida khaina bagwi sai tong khe le chwngno rokha khaina moton. O Kaitor phano wngthu, Bishnu Maheshwar phano wngthu, chwngno tei bachiri maya. Karon nini, nijini yakung nijini taloi sim borok. Aboni bagwi tei kaisa bubagra ang koina muchungo. Pukhrini a nwng twini a jesa phano romdi, poriskar khe rom maya. A kokni ortho no abo swkang khaina khetre o kisa misa buini area torok naino. Chwng abo desh khangna naiya. Jephuru 1947 14 August o Pakistan India wngo. Aphuru je jaga Hindu kwbang, arono majority wngkha, arono Hindustan khaijakha, je jaga Muslim kwbang, abono Pakistan hinwi khaijakha. Kintu aro bo tongthongo chini Hindu, bono tongthongo wngkho. Kamtwi hinkhe je area area, abo hwnkhe teibo samung bejalangnai teibo. Aboni bagwino ang abono sana muchungo bubagrano greater je amni je samani aboni bagwi logwi mano, jora kolok wng thang mano. Tamoni bagwi thansa wngkha jotono sombhob phano osombhob bepar bo tongo. Tamoni bagwi misrum thansa wngwi twi par wng mano. Jukti kok, obo obastob kok, o obastob kok ya. Jukti kok, bastob kok, misrum buthup wngwi se par wngwi mano. Borok khe tamo maya wngna ba. Abo bastob kok. Kintu misrum bo thupsa wngwi phano horno le par wng maya. Borok bo thansa wngwi joto kisu khai mano tausu porjonto. Nuk tongmani. Adunik jug, e-commerce jug. Kintu sala thangna man. Abo haino chwng ma uansuk lainai, bobono swkang taratari, bo demand no chwng swkang taratari manai jat. Bo demand kacha kho, samung kwthwng kho. Ang abo sana naio. Greater Tipraland je concept uansukmani bubagra abo kaham no, jotoni bagwi uansukmani no. Kotoguli Bangladesh ni je kok samani, abo do India government thani thangkha, wngya wngwi thangkha international o. International abo boundary ni bepare bo tamo songsodon khainai. Bangladesh gogo sino kunu guarantee tong. Kabo lerna jat. Kai je bubagra je samani dui tin dara. Dui tin dara o sini kaisa union country, Bharat borso ni bisingo jekunu onchol no khobwi wngwi mano, jekunu jaga koi. Chini sir Narendra bo bo kok saka, wngwi mano. Bubagra ni concept bo to Bangladesh bo tongo, Burma bo tongo, kabo leri mano. Ang wngya hwnwi saya, leri mano. Le se lernai abo. Hwnkhe tabuk onyo rajyo, jemon Mizoram. Mizoram, nini Jampui Hill. Abono se borok tanglai tongo, nono yapharya borok. Assam ni sengnai tongo. Assam o yapharya, nono kebo yapharya. Kebo kebo yapharya. Mane abo wngya hinwi samaya, lernai samung kwthwng. Kai tabuk obono dophano bono uansuk nangnai. Samung lernai jada cha, na donai jada cha. Kaisa lerwi thangkha kai, a jorani bising sogwi ya hwnkhe cancel wngma hai, amtwi wngnai. Kaisa jorani bising sogwi khe jemon khachik lai phuru time rwjak hai wng thangkha chini borok. Already chwng minus di thang tongo, kebo rokha khainai kwrwi. Minus di thang tongo. Salsa Da Chittaranjan ni logi tongnai Da Sonacharan bo kok bo saka. Chwng minus di thang tongo. Abono ban thejak wng tongkha. Kamtwi chwng tongo hwnkhe choloman, choloman, gotisil chwng tongo hwnkhe. O jorao lernai jat chacha, amo chwng uansuktai. Bo demand manai jat, aboni pore step step thanani. Waisano kotor kwbak hakha wngya, amisa dol kwbak twi. Ang kok sanaio. Twrwk twrwk se ma uansuk lainai. Amdake phatsa chaya hinya, osombob hinya, kebeng bo hinya bubagrano. Jotono thik. Nini bubagra, bubagra sini kwthang tong bubagra bongsoni. Nwngno abo sombob khaimanai, ang request khaio Tipraland sandi. Abo donai. Buino saya khe nwng sandi. Je saya hwnai rokno saya khe je amtwi sanai bo sandi. Jotono santai. Nwng jesa party phano khaidi, nwng IPFT phano tongdi, nwng BJP phano tongdi, bobo Tiprasa. Borok bo 10 jon MLA tongo. Tei bo MDC tongo, Tipra Mothani 17 theke 18 jon, BJP ni tongo 10 jon MLA, sat jon tabuk bortoman IPFT MLA tongo. Agi jara ex CPM MP chajak, borok bo Tiprasa, borok bo Tiprasa, jotono uansuk laithai, jotono swngcharo bwthwi bahan gwnang, kunu dophani biruddhe sana thangnangya, jotono no o ha saka tongnani odhikar tongo. Kunu wansani biruddhe bo sana nangya, Tiprasa biruddhe sana nangya, Hindustan biruddhe sana nangya. Chwng gonotontro odhikar tei chwngbo bachinani political rights manani odhikar tongo hwnwi chwng o demand no sanpai. Karon abo donai, tei rok lernai. Tabuk aboni decision khaitai, bobo donai jat, bobo lernai jat. Ba bobo leribo sure kwrwi jat. Abo chwng ma uansuknai. Bobo donai, bobo lernai, bobo leribo sure kwrwi jat. O tinta jinis no uansugwi nwng jesa party phano khaidi, support khaidi nango. Jemon Telangana mana thangphuru joto party no support khaikha. Jemon Bihar ni Jharkhand na phuru aroni joto party ni support khaikha. Kintu kaya sorkar support khaliya Lalu Prasad. Bini khaklap twi rel choli phano ang kunu jama mani miya hinwi sakha. Chwng desh khangnaiya, chwng ekui rajyo tongnai, chwng pahari Bangali bai bai tongnai, chwng rajyo wngbo o sa Agartala phai mannai, bo bor sino phaina thangnai. Tokhai jani ja power, political power, sorkari sujog subida soman odhikar. Bongno aro 20 lakh ponchayat o phaiya kai, chini bisio bo 20 lakh phaina wngthu. Soman odhikar. Walaina kwrwi. Nini thani ma 10 taka tongo, ani thani 10 taka tongo, kai aro walaina phaiya. Ang kha mano 1 taka, bo kha mano 9 taka, ang kha walai sinai bwle, nini ani Tipra wansang sinai bwle. O odhikar, jani ja phan soman wngkha kai, bobo nwngbo walai rakya, nwngbo tei walaina muchungya. Aboni bagwi ang kobokna muchungo, chini o dopharokno, nini bai Patal phang wngthu, Sir Chittaranjan phang wngthu, Sir Animesh phang wngthu, Sir Komol Koloi phano wngthu, NC sir phano wngthu, Mebar sir phano wngthu, chini Bubagra wngthu, chini Sir Jitendra, chini Sir Radha wngthu, joto party ni chini Sir Atul wngthu, Sir Rampodo wngthu, joto chini Tiprasa ni leader bo jesa party phano khaithu, borok o jora o ani mote, ani ni last kok obo ya, ani mote chwng kwtal rajyo ni bagwi o Tipraland no ma santai, obo hwnkhe ton bagwi ma sakang dhonai jat, lenai jat ya abo, abo dhonai jat, abo jodi o test election phaiya sini no 2 mas ni bisingo, 1 mas ni bisingo achuk laiwi siddhanto khaiwi samajik babe nini ani hinlaiyawi rajniti no ukulukgwi berai tonwi wansuk laiwi ADC area hai rogo sara Tiprasa rok achuk laiwi salai leader rok 150, 200, 250 jon bwrwi hoite, bwrwi netri hoite, chwla netri hoite achuk laiwi siddhanto khaiwi, soi soi bo demand lernai jat, bo demand donai jat, bo demand ler phano sure kwrwi jat. Abo wansuk laiwi chwng Delhi o movement khaiya nango. Karon o demand kotor abo Delhi sara rimiya. Ba Delhi rwna thangkai Rajya Sarkar mana khaimiya, bini thana power kwrwi. Bini soi nangya abo. Abono ang request khaio chini dophani borokno. Abono saka jukti kok. Jora kebono naisingya. Nok swkang ma tangnai. Nok tangma pore nok bangla phano swnamdi. Nuka nok, nok sar phano swnamdi. Nok gathe phano swnamdi. Ang bagwi ang request khaio, chwng nini ani hingsa wng laiwi. Hingsa, o party ni twi je hingsa wngmani sobse chaya. Amo khe Mizoram rogo bosor kaisa kaisa simi borok tong phaina nango. Nagaland rogo. Boyang boni khe choli election. Chini khe hingcha. Borok jeno hai montro hamya swrwng phaikha, borok jeno nobar hamya hapkha chini borokni bokhorogo. Chini hingcha wnglainani. Bo amtwi party khai bono swprakdi, bo amtwi party khai bono swprakdi. Jang ta wngkha, jotono nakar laiwi chwng tabuk milithai. Ja wngna ta wngkha, chwng mililaiwi chwng thai. Chwng jotono wngthai, milithai, abo se thansa hwnjaknai. Great thansa. Nwng jesa party man tongsidi, kaisani demand sanlaiwi Delhi o thangwi kari tubudi, abo no great thansa. Kari tubumani pore, wngmani pore, nwng jesa party khaina muchung phano khai tongmankha. Jani ja party tongkha khe party ni wansugwi kok salaikha khe, jani ja party ni bagwi kaham khe salainai, jani ja party ni bagwi kaham khe salainai, jani ja party ni bagwi kaham khe salainai. Kebo nijini maino kosok hwnya. Kosok hwndi bo hwnya, kaham no hwndi. Tabo khai bobo juktigoto. Tini ang request khaina muchungo da Sonacharan. Nwng kaham khe sai mano. Chini sir Chitran nwngbo kaham khe sai mano. Chini sir Ogur bobo kaham khe sai mano. Asol bobo donai jat, bobo lernai jat. Am bagwi jokhon 2026 delimitation wngkha kai, ani mote ang last kok saya, ani kok nangani saya, obono ang request khainai, chwng Tipraland sana nangnai Delhi o thangwi. CPM pha hindi, Congress pha hindi, kintu buini dopha borok bo sana nango. Borok bo chini dopha bongno chwng help khaijak. Chini bipodo borok help khaina nango. Chwng borokni biruddhe samaya. Chwngno bo help khaina nango. Chwng uansugo, o swngcharo bwthwi bahan gwnang jotono swngcharo tongthai. Hingcha nanglaiyaui. Kintu tomung tongo Tripura o. Chwng 1 taka, borok 9 taka. Ei, aroni beda bed wngo. Omo bagwi aboni clear wng thangkha khai, tei walaimung sulaimung kwrwi. Ang abono jara BJP ni adong rokno ang request khainai. Nini dopha tongkhe se nwng MLA bwchanani, nini dopha tongkhe se nwng kok sanani. Nini dophani odhikar tongglak, MLA bwchanani seat ni tongglak, majority tongglak, MDC bwchanani majority tongglak, nwng rajniti khai kunu lab tongglak. Rajniti jesebang khaidi, kaisa to nini kaisa bwkhao dorodi jinis tong nangnai bile. Omo ang request khaio jara BJP adong rokno, borom gwnang jwk ba borom gwnang rokno. Norok bo gobir khe uansukdi, jara GMP khainai, TSU khainai, TYF khainai, norok bo gobir khe uansukdi. Gobir khe uansugwi obono bo swbai sukrubwi naidi ano kokno. Bwswk percent cha ba chaya. Abono uansuk laiwi'-no clear khaiwi achuk laiwi, ako laiwi'-no nailaidi. Karon bobo saya, bobo kirio, bobo lasio, uchit kokno phano salai liya hwnkhe. Karon tai o Borma Maheshwar Kaitor song kebo chwngno bachiri manliya. Hwn ba ang request khaio, bar bar request khainai je Tiprasarok politically thansa wngmaya phano, demand twi phano thansa wngwi aboni sini chwng abo nango, support khaio chwng, jotono nango hwnwi saya sak nang kom bes sanai, amo bai nakardi, abo ang saina thangnai, karon amtwi ya khai tei wnglai liya, karon nwng jesa phano nwng political thangwi nwng sadi, chwng o jaga o sob somoi deprive wngnai, kok saimaya wng thangnai, abo nuhurwi tongo. Tei sono sijak thano. Gonotontro bo tongdi, abo mana khainai gonotontro je right tongmani ayang twibo election prokriya cholidi, jesa bo wnglaidi, kintu nijini nok kham phaiphuru nok kaisa walaijak hinwi kok salai tongnai haija, aphuru thansa manglainai. Kebo ba twi ma hanai, kebo jok ma hanai, tamoni nokno le ma basinai ble. Nwng nok kaisa kisa kok banglaijak hinwi nwng, na nwng bini nok khamu, hai nok khamu khe nwng ba nini bo nok, jotoni nok, ma uansuk lainai. Aboni bagwino ang tini bar bar request khai jara Tiprasani leader hinwi gosui jara lead khai tongnai, political kwrwngjak. Bono request khaio, political ni baire bo chwng ma uansuk tai, Uansuklaiwi kaham lamao himna bagwi, kaham lamao demand khaina bagwi jora tongsini. Aboni bagwi ang bar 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 paiphiliya joto Tiprasa leader no hamjagwi, jotono hamjagwi tonglaina bagwi, aboni bagwi ang request khai ani kok rok paikha, hambai jotono no.